Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, tepajai ripatarakka asukkurukeng tenrigangkae lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyameng simatanami pada yulle hadere ri lalenna iye onroang napabbarakka'e. Guna papole ritu siddi acara, iyanaritu pengajian majelis taklim dan sebagai titipan pada kesempatan siang hari ini adalah dirangkaikan dengan hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu ri lalenna iye wettue pada engkaki ritu pada melo lolongengngi barakka maegae ri Puang Allah Ta'ala, nasaba kita manusia itu senang untuk diberi imbalan. Dan insya Allah, ri lalenna iye wettutta e makkokkoe, temmaka ega ritu pamale iya engkae najjancingeng Puang Allah Ta'ala ri seseta engkae hadere. Nasaba pertama, engkaki ri lalenna seddie majelis iya engkae rirampe ri lalenna maega paddissengeng. Iyarega minimal makkada, "Wissenni yero, naikia to sipari-paringerangisi." Ya, karena ilmu itu kadang sudah dilewati, tapi yallupaiwi. Begitu diulang kembali, ya, baru terkesan di dalam hati. Bahkan narekko siputoto mettoni ro paddissengengnge, maderri makkuli-kulinni irampe, nappa ipahang. Bahkan wedding jaji mettani issenna, nappai lolongekki hidayah, nayulle ritu mamalkangngi. Nah, karena ilmu itu, alettukenna iyaro riasengnge paddissengeng, iyaritu yulle papole. Kita bisa amalkan dalam kehidupan ini. Narekko iyaro paddissengengnge de naiamalkangngi, iya, nalai akkalebarakeng iyaro penyair Arab e makkada, iya, kasyajarin bila samarin atau kasyajarin bila samaratin. Ilmu yang tidak diamalkan itu al-ilmu bila amalin. Ilmu yang tidak diamalkan pada naseng pong ajue degaga buana. Ya, de nabbuah. Ya. Maka dengan demikian, nasaba kita berada berkumpul di suatu majelis, yang disebut dengan majelis ilmu, maka satu janji Rasulullah, ya, najancini Nabitta, makkeda nigi-nigi tau nasalai ritu bolana, dia menempuh satu jalan, kemudian jalan itu adalah jalan untuk menuntut ilmu. Makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Engkani ritu nalomo-lomo Puang Allah Ta'ala allalengetta tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Ya. Jaji narekko mega appalang rilolongeng nasaba engkaki hadere isalai bolanta lo maringkalinga paddissengeng iye essoe, mega appalatta, lebbi paeganna iya. Wah, bateku sigottang laleng makkeda, tabbulu meloi pakanjaki kaki-kakina iye otoe. Taro ria metta-metta, apa mancaji sikkiri mato itu. Ya. Jadi iyaro biasa anggotae wettunna pada mangoto Keluarang Lama, ya. Makkeda itu ko oto tua ipake, sisala narekko oto baru. Oto baru naseng maka tennang lari, tapi narekko oto macua, maka ega uninna, na itu naro uni-uninna mancaji sikkiri. Berarti ko cocua, mega tu sikkirina. Mega sikkirina. Ya, melalui kesempatan ini juga, Bapak Ibu sekalian, naulle tu kapang pada toha engkae narampe nange pangatur acarata, MC, telah datang orang yang ditunggu-tunggu, berarti iya na kapang natuju, taddampengekka, mappatajenga. Ya. Tapi manengka sisenna ulalo perbatasangnge Soppeng, maka kanja yula, maka deka lalekko mettomi hakasi, deto namaja, lomi pakanjaki. Apa ko makkeda ka maja, aga na wola lisu? Ya, melomi pakanjaki. Ih, tamaka jalur Elo Leja, subhanallah, makkedeka. Cedde pi e. Ulettu na langi apa? Weh, pura matasele siseng, weh. Magela seddi babuaku, luppa makko. Kadeka lo podamma tu ibu-ibu e supaya paja matakko mattajeng. Iya. Jadi itu yang pertama, insya Allah kita itu beramal senang untuk diberi balasan. Iyanaro pamale'na Puang Allah Ta'ala engka tahadiri berkumpul untuk, ya, menceritakan satu ilmu adalah kita dimudahkan langkahta masuk surganya Allah kelak nanti di akhirat, insya Allah. Iya. Kemudian selanjutnya, selain daripada berkah ilmu itu ada silaturahim ta. Iya. Itu luar biasa itu. Ketika kita berkumpul, ya, ada-ada saja hikmah di balik barakka'na yasengnge silaturahim. Ya. Saya mengatakan bahwa silaturahim itu memberi kita semangat ingin hidup lebih lama. Ya, matu ko massaraki, ye. Pasti makkedaki upanna pi situ siruntu. Berarti kita itu punya semangat hidup lebih lama. Tega pasi wettu tu siruntu. Ya, kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena hubungan kita bagus. Bennengnge ro de tu sipuji-puji tu siruntu. Mala makkedai usessa aleku siruntuki, tennapodo aja na to siruntu pemeng. Ya. Jadi perbaiki hubungan kepada sesama dan mari kita saling merindukan. Ya. Ya. Itulah hikmahnya silaturahim, kita memiliki semangat hidup lebih lama. Ini penterjemahan daripada hadis Nabi yang mengatakan, "Man arada ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Ya. Naseng Nabitta, nigi-nigi tau melo itambaingeng dalle'na, melo ilampiriang umuru'na, taro lalo ritu napassisompung assiamasi-masenna. Ya. Ya, kita menyambung silaturahim. Dan insya Allah, ya, banyak yang akan kita dapatkan pada kesempatan siang hari ini. Ini mengawali daripada materi pengajian kita atau Isra Mi'raj kita dengan semangat bahwa kita itu hadir, insya Allah tidak ada yang gratis. Allah akan bayar kehadiran kita ini, mulai daripada ilmu yang kita dapatkan, ya, silaturahim kita dengan sesama, ya, nawaja Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Nasaba pamale mega yang engkae ritu melo ilolongeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, mari kita senantiasa mengirimkan salawat serta taslim kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae ritu mancaji akkacuereng sukkuta ri lino ye untuk asalamaketta, lebih-lebih pa asalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah Majelis Taklim peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada kesempatan siang hari ini kita dihadiri oleh orang-orang mulia kita, tori pakalebbitta. Ya, mudah-mudahan kehadiran orang-orang yang ditunggu-tunggu, ya, tau engkae ritu to ripakalebbi ri wanuatta, tattambai barakana Puang Allah Ta'ala. Ya, insya Allah. Nah, ri lalenna iye kesempatan mabbarakkae, saya ingin membawakan sedikit materi Isra Mi'raj dari kissana iyaro Nabitta ritu wettunna melo naola iyaro peristiwae. Saya kira ini yang pertama karena memang terkait dengan ibadah setiap saat. Ya, makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ritu ipammiraje, oleh malaikat dibelah dadanya. Ya. Ya, semacam dioperasi lah, kalau kita bahasakan dengan bahasa sekarang ini. Untuk apa itu? Tidak lain karena ingin dibersihkan isi dadanya, hatinya. Ya. Ri tujunna iyaro pakkasiang engkae melo ripapole ri lalenna iye atuo-tuongetta ri lino iye. Sebagaimana hadis Nabi yang mengatakan bahwa innamal a'malu binniyat. Majeppunna iyatu amalae tergantungi pole ri niae. Iyaro niae okkoi ri lalenna atie monro. Ya. Apalagi ko makkedaki ikhlas. Ya. Jadi niatta okkoi atie monro. De naitai mata. Dari niat itu muncul keikhlasan. Juga keikhlasan itu tidak terlihat oleh mata. Karena makanul ikhlas fil qalb. Ya, engka ritu keikhlasangnge monro ri lalenna atie. Iya naonro itu niae nangero. Ya, jaji de nayasengngi seddi amala, yarega de namakkeappala seddi ritu amalan, kalau tidak dimulai dengan niat. Dan niat itu adalah di hati. Ya. Jaji magi ero naipaccingi atinna Nabitta, nasaba iyapa nayanggai pahala seddie deceng ripapole, narekko mapaccing iyaro atie, ri tujunna ritu apattentungenna nia'na, aga akkatana napogau. Narekko akkatana napogau'i nasaba melo'mi rita, gangka tomi tu ko tu pappinyameng engkae riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Narekko iritani ko tauwe, manyamenni nasedding. Ya, gangkami koro. Atau engka deceng ipogau, makkeda matu, lo ucaritangeng matu anggotaku makkeda, "Puraka iya." Melomi naccaritang. Sehingga iyaro pappinyameng nalolongengnge pole ri deceng engkae napapole, maggangka tomi koro. Na nacarita na makkeda tauwe, "Boe, jagomu di, heba'mu di, iko si top." Wah, iko si top. Nah, natambai toni makkedai, Waseng makkeda memang ka. Ya, ya memang mi tu jago. Hah? Ya. Ya, maka kenikmatan daripada kebaikan yang dilakukan maggangkami koro. Kapan ria, maka kenikmatannya hanya sampai pada pandangan orang. Narekko makkeda tauwe, "Weh, uwita kosa, weh, hebat mo dia sang iya." Memang. Ya, kapan itu ibadah kebaikan itu dengan niat untuk diceritakan, sum'ah, maka kenikmatan itu hanya sampai di situ. Gangka reso ri munrinna Puang Allah Ta'ala narekko makkedaini, "Tegani ro Puang appalanna puasaku, appalanna sempajang sunnakku, appalanna passidakkaku, tega manenni ro Puang?" Ya, naiya tungke-tungke laoka hadirekiwi pertemuangnge, majelis taklimnge misalna. Ya, de tu gaga coriolo ka mattappang misalna. Atau iya tu biasa itu massumbang na de metto woki asekku. Woki metto koro makkeda tanpa nama. Engka metto ki nampula makkeda tanpa nama. Tegani Puang. Ya, maka pada saat itu orang yang beramal dengan niat ria atau sum'ah, makkeda Puang Allah Ta'ala, iyanatu pamale'na engkai murasaka wettunna manyamekko naita tauwe pogau'i, nennia manyameng to musedding muparengkalingaiya tauwe. De'gaga ko mai lettu e. Ha, de'gaga lettu ko suri murinna Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi amala kaminang makanja'e, ya, amala kaminang makanja'e, ya, iyatu amala engkae idi mappunnaiwi. Ya. Jadi, amal terbaik itu adalah amal yang kita miliki dan kita bisa nikmati. Iyami amala kaminang makanja'e, iyaro idi mappunnangi. Idi wedding manyameng-nyamengiwi. Ya. Tapi dalam hadis kan, amal terbaik itu sebagaimana firman Allah, "Wala dzikrullahi akbar." Maka de'na gaga cau kanja itu appalang sempajangnge. Ya, appalang sempajangnge. Ya, tapi selanjutnya, apalah gunanya salat yang kita kerjakan, tapi tidak dengan ikhlas? Berarti de' naterima Puang Allah Ta'ala. Berarti makkedai siki, de'pa nayappunnai appalanna seddie deceng narekko de' nato ikhlas, bettuanna tania idi mappunnangiwi. Na iyaro idi makkamalaki kan meloki manyameng-nyamengi. Ya, kalau kita tidak miliki, tidak bisa dinikmati, apalah gunanya? Ya, itulah sehingga hikmah yang terkandung daripada peristiwa yang dialami Nabi, dibelah dadanya, dibersihkan oleh malaikat dengan air Zam-Zam. Maka hikmahnya adalah ketika kita ingin berbuat kebaikan, meloki papole seddi appalang, pakanjaki lalo yero atitta, bettuanna ada, tata dengan baik hati kita, supaya yero niatta papolei makanjai, makkarna Allah simataki, sehingga weddingngi makkeappalang, na idi mappunnai amala'na, na idi to manyameng-nyamengi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Kemudian, iyaro Nabitta wettunna mammiraje sampai melewati langit tujuh susun. Ya. Apakah Nabi singgah di setiap lapisan langit yang diceritakan dalam sejarah? Betul. Ya. Tungke-tungke saat melewati gerbang langit itu, mappermisi jolo Nabitta, mabbere selleng. Ya. Yang didampingi oleh malaikat Jibril. Ya. Jadi mabbere sellengi malaikat Jibril, nabere sellengi pajagana yero langi pammulangnge. Ya. Kemudian narekko ibalini bere sellenna, de natappa langsung menre. Yarega makkeda de tappa langsung tama ko babangnge, narekko engka tau pole. Ya, makkutana jolo malaikat penjaga pada langit pertama. Siapa penjaga langit pertama? Engka ritu newa siruntu Nabitta, pangulutta Nabi Adam. Ya. Niga ero Nabi Adam? Ya. Ako meloki missengngi, iyanaro neneta maneng. Ya. Jadi mabbere sellengngi Nabitta, ibali bere sellenna, makkutanai pajagana langi pammulangnge, iya engkae nanroi pangulutta Nabi Adam, makkeda, "Man anta?" Jadi, itanai Jibril, "Niga iko?" Ya, makkeda Jibril, "Ana Jibril." Ya. Saya adalah Jibril bersama dengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We, tappa mario iyaro pajagana gerbang langit pertama makkeda, ya, "Khairal maji'i jaa." Ya, engkani naseng pole tau, ya, sikanja-kanja'na to pole. Ya. Telah datang orang yang, ya, yang terbaik. Ya, mungkin yang ditunggu-tunggu. Engkani pole tau itajengnge. Ya. Jadi, iyaro makanja ero ko engkaki pole, na mario tauwe ko engkani. Pada-pada iya nangnge to. Ya, da engkani. Ya. Ya. Jadi penjaga gerbang langit yang pertama itu bergembira, dia mengatakan bahwa sebaik-baik yang datang adalah dialah orang yang terbaik. Ya, engkani persilahkan. Ya. Dan bertemulah Nabi Adam alaihissalam. Ternyata pada pertemuan itu, ya, Nabi itu, Nabi Adam itu, engkai ritu, narekko gilingi lo abio wettu ero, engkai ritu terri, narekko giling lo atau engkai macawa cabbiru. Ya. Sebagai informasi bahwa iyaro Nabi Adam narekko makkita lo ataui namario, naitai ana eppona iyaro engkae pada salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan tama manenni koro idi, to. Ya, cucu Nabi Adam yang insya Allah akan selamat nanti di hari kemudian. Narekko naitai ana eppona lo abio, terriwi nasaba naseng iye manenna calon-calon penghuni neraka. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ya. Dan Nabi Adam itu menceritakan bahwa saya pernah mengalami seperti yang dialami Nabi, melo pada naalami Nabitta ipammiraje, ya, meskipun Mi'raj atau perjalanan yang dialami Nabi itu, de'na gaga cau sempurnai Nabitta dalam perjalanan Isra Mi'rajnya. Tapi Nabi Adam juga pernah mengalami, karena dia berasal dari surga, ya, kemudian nasaba engka anu nattia Puang Allah Ta'ala ipapole, ya, nike nalanggar ri pangulutta Nabi Adam, dia dihijrahkan dari surga kemudian ke bumi. Ya. Nabaca mani Nabi Adam makkeda, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nappai ritu engkai ritarima pemeng toba'na ri Puang Allah Ta'ala, ya, setelah dikeluarkan dari surga yang penuh dengan kenikmatan. Ya. Jadi, nangakui mena alena makkeda, "Salaka." Ya, bettuanna ronnangnge werekkadanna, "Rabbana zalamna," i Puang, engkaki gau bawangngi aleta. Ya. Kemudian, "Wa illam taghfir lana wa tarhamna," narekko de taddampengiki Puang, de to tamaseiki, "lanakunanna minal khasirin," majeppu mancajiki tau rugi. Ya. Diterimalah tobatnya. Ya, jadi ada hikmah di balik pertemuan Nabi Adam dengan Nabi Muhammad pada langit pertama itu bahwa nacaritangeng iyaro pengalaman perjalanan hidupna Nabi Adam, dan itulah yang kita alami juga sebagaimana manusia biasa, bahwa ri lalenna atuo-tuongetta engka nengka nato tassala. Tapi sikanja-kanja'na tau pura tassala iyarega madosa, ya, Kullu bani Adam khatta'un. Sininna ana' eppona Adam engka maneng ritu dosana. Ya, pernah tersalah atau bersalah. Tapi wa khairal khatta'in, sebaik-baik orang yang pernah bersalah, yarega purai madosa, at-tawwabun, iyanaritu engkai toba. Ya. Jadi, de' tu gaga seddi tau de' gaga dosana, makkeda iya, de' nengka utatassala, de' gaga. Ya, tidak ada manusia yang sempurna. Makkeda de' mana nengka natassala alena. Ya, de' nengka namadosa, ai tidak. Ya, selama kita namanya manusia, ya, kita tidak luput daripada kesalahan, ya, kekhilafan, ya, dosa. Ya, kecuali Nabitta yang memang diberi gelar dengan nabi yang maksum, terjaga dari dosa. Naike iyaro paherangiki di, iyaro Nabitta de' nengka namadosa, tapi dalam riwayat hadis itu dijelaskan bahwa iyaro Nabitta de' nakurang iyaro toba'na ri lalenna siesso siwenni pole ri 70. Bahkan dalam riwayat Bukhari, Muslim itu mengatakan, de' nakurang iyaro toba'na Nabitta ri lalenna siesso siwenni pole ri 100-e. Jaji narekko Nabitta de' nengka namadosa, tapi makkuling-kuling iyaro toba'na, kira-kira maga idi, maga idi umma'na Nabitta? Nabitta de' nengka namadosa, tapi makkuling-kuling iyaro toba'na. Iyaro idi umma'na Nabitta tuli madosaki, tapi maderri nallupai toba'e. Ya. Engkasi baca-baca toba ipodangngi, "Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." De' si naulle mapalai. Engka kan naseng lebih maponco iyaro. Ako yulle meloki maponco na, makkeda de' mapa, "Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih." Ya. Ataukah sekedar mengatakan, "Astaghfirullah." Ya. Weh, toba ka Puang. Ya. Sependek-pendeknya kalimat istighfar, iyanaro, "Astaghfirullahalazim." Atau hanya mengatakan, "Astaghfirullah." Ya. De'ga sifa'na Puang Allah Ta'ala, Al-Azim, astaghfirullah. Tette'i makkiappalang iyaro sikkiri'e, kemudian wedding ritu natarima toba'ta Puang Allah Ta'ala. Yang penting matongeng-tongengki. Astaghfirullah. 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 Iyanna mo ko makkedemi astaga, ai tabe. De' gaga appalanna ero. Astaga. Jadi makkedaki astaga. Ya. Sekarang itu kan kita sudah dibiasakan dengan media itu berzikir, Masya Allah. Tabarakallah. Ya. Jadi ini kan zikir yang ringan, tapi de' nawedding ipandang enteng, de' nawedding dicapa-capa itu. Ya. Astagfirullah. Atau Masya Allah. Pada nange, weh, de' bawa seddi userekeng Masya Allah ku kulalengnge. Natuppu, makkedaka Masya Allah. Naturu makkedaka Alhamdulillah. Nalanta makkedaka Astagfirullah. Lanta-lanta aja. Ini apa tuh? Matu piro paresse makkeda de' tu kena nama gempu ban. Ya. Ya, jadi, nah, pada kesempatan ini, sininna tomatoa malebbi ko engkae hadere, ya, jadi aja lalo tacapa-capa itu werekkada maponco'e, pada-pada astagfirullah. Ya, tapakkuling-kuling. Astagfirullah. Ya, apalagi narekko manyameng-nyameng taseddi pendeta, alhamdulillah. Ya, itai pemandangannya maka kanja, subhanallah. Kita heran, ya, Masya Allah. Kemudian, makkeda Nabitta, ya, kalimatani, engka dua werekkada naseng Nabitta. Khafifatani fil lisan, ya. Maka lemma ritu nateppu lilae. Ya, engka dua werekkada, malemma nateppu yero lilaero. Ya, mudah diucapkan. Tsaqilatani fil mizan. Matane ritu timbangang amala'na. Berat timbangannya. Habibatani alar Rahman. Nafurio Fuang Allah Ta'ala. Jadi, engka dua werekkada, maringeng ibaca, matana timbangang amala'na, nafuji Fuang Allah Ta'ala. Apa itu? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ya. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ya. Ya, dan itu paling bagus itu ketika kita mencari waktu yang paling enak kita baca itu antara azan dan iqamah pada waktu subuh. Ya, wedding tapatterru, astagfirullahaladzim. Ya. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanallahil azim. Astagfirullahal azim. Ya. Itu sudah amalan ringan, tapi jangan ki herang ketika isuroni makkai matu amalata, makkedaki, "Wih, maka naega Fuang?" Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Iyanatu appalammu." Iya tomi ha maringengnge mupuji mujama, tapi wetania pata egana amalana. Ya, silahkan dinikmati. Silahkan dinikmati. Ya. Jadi, hikmah pertama daripada pertemuan Nabi Adam, Nabitta, itu adalah terkait dengan keadaanna umma'na Nabi Muhammad yang engkae mancaji eppona Nabi Adam alaihi salam. Ya, dan itulah yang dialami Nabi Mi'raj, ya, sebagaimana Nabi Adam juga pernah, ya, diisrakan dari surga, kemudian turun ke bumi. Dan hikmahnya adalah benengnge Nabi Adam de nasalai suruga wettuero. Hah? Kira-kira ya, di mana ki gaga ko lino ye? Ya. Itu salah satu hikmahnya. Ya, bahwa Nabi Adam itu ketika meninggalkan surga, kemudian keluar ke bumi, dan di bumi dengan pencarian yang lama, siruntu'i benena. Kenro siruntu benena Nabi Adam sibawa Siti Hawa. Iyaro biasa naonroi jamaah umrah atau haji, naoki asenna koro. Ya, naoki asenna alena sibawa benena atau alena sibawa lakkenna. Supaya katanya hikmah pertemuan Nabi Adam dan Hawa di sini dan tinggal kekal bersamanya, tennapura naseng sellamper-lamper tokka, asenna, allibiningekku, ya. Jadi, di Jabal Rahmah, ya. Di Jabal Rahmah. Ya, kemudian langit kedua siruntu'i Nabitta, Nabi Yahya, dan pada saat itu juga di langit kedua bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Ya, ternyata keadaan yang pernah dialami Nabi Yahya itu kan dibunuh, bahkan dipenggal lehernya oleh umatnya. Yaleng memenni gambareng Nabitta makkeda suatu saat nanti keadaan yang pernah terjadi kepada Nabi Yahya, engka tu melo pada-pada keadaan engkae naola matu Nabitta. Ya. Dan itu terbukti. Ya. Bagaimana Nabi mendakwakan Islam, tapi ternyata de natappa langsung natarima tau. Ya, yang kita kenal itu bagaimana penduduk Taif, ya, engka lettu koro maddakwah Nabitta, wae. Ya. Loi rempe miha nasaba carepa, carepa olokolo aga. Ya, bahkan ipaddara-dara Nabitta. Ya, tapi dia tetap berdoa kepada Allah. Ya. Berdoa kepada Allah, demi naissekka. Ya. Demi naissekka namakkoro. Seandainya dia mengetahui makkeda iyaro engkae ritu utiwirengngi agama asalamakeng, majeppu de ritu na ipakkuiro. Ya, malaikat datang kepada Nabi, makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, apakah setujuki narekko iye pendudukna Taif e, taro bawanni uwakka iye bulu e, bulu loppoe, silloppoe iyaro kampongnge, nappa ipatenreki?" Iyanaro makkeda Nabitta, "Aja. Ya. Saya diciptakan sebagai pembawa rahmah." Ya. Sehingga narekko iyunoi kan selesai, mateni. Maka dakwah tidak jalan lagi. Ya. Sehingga makkeda Nabitta, "Fa innahum la ya'lamun." Demi tu nisseng. Demi nisseng. Ya. Nabi Yahya kan dia kasusnya, sehingga ini hikmah untuk kita dan kepada Nabi bahwa apa yang dialami Nabi Yahya juga dialami Nabi. Bennengnge de naipatarakkai Nabi Isa ko langi'e, maka bisa jadi kasusnya juga akan seperti Nabi Yahya. Ya. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala patarakkai Nabi Isa, ya, maka, ya, suatu saat nanti Nabi Isa alaihi salam akan menjumpai kita kembali di bumi ini pada saatnya nanti. Ya, ya, mudah-mudahan, ya, kita bisa melewati masa-masa itu di mana fitnah begitu besar, ya, dengan modal ilmu yang kita peroleh sekarang ini. Ya. Nah, Nabi Yusuf alaihi salam pada langit kedua, beliaulah nabi yang kita kenal dengan kegantengannya. Ya, iyaro Nabi Yusuf, wah, tania pato. Tania pato. Meskipun magaratta Nabi Yusuf, tapi makkeda Nabitta, Nabi Muhammad, "Agarattakekku, ya, tawaduana agarattakeng engkae napancaji Puang Allah Ta'ala ri lino." Itu si Nabi Yusuf hanya puluhan persen. Itu si de nasiaga ibage-bage. Ya, jadi bisa dibayangkan bahwa iyaro Nabitta, Nabi Muhammad, bagaimana kegantengan Nabi Yusuf, makkeda onro garattana iyaro Nabi Yusuf, engka makkunrai sementara mallapa-lapa buah-buahan, de nasedding iyaro namaddara limanna nasaba terpesona. Ha? Terpesona. Ternyata Nabitta Nabi Muhammad lebih dari itu. Lebih dari itu. Ya, jadi tidak bisa kita bayangkan. Dan seandainya ada orang yang diberi ilham oleh Allah, engka iwereng hidayah, melihat Rasulullah walaupun dalam mimpi, maka kita tidak bisa menceritakan sesuai biasanya narampe anre gurutta. Begitu kita merasakan keindahan yang luar biasa. Ya, mudah-mudahan ko pole lisuki matu mammiraje, iye, naerekki Puang Allah Ta'ala hidayah, makkeda we, napannippiki siruntu Nabitta. Itu tanda bahwa idi'na salah satu orang yang bisa mendapatkan syafaatna Nabitta ri esso ri munrinna. Ya, tegai bangsa ero wedding nannippingeng Nabitta. Ya, pakanjaki appujitta ri Nabitta melalui dengan ipogau'i deceng engkae nappagguruang Nabitta ri lalenna atuo-tuongnge ri lino iye. Ya, langit ketiga, langit keempat, kelima, ketujuh, ya. Semua yang dilewati Nabi, ya, langit ketiga, keempat, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, engka maneng carita-carita engka napassilolongeng lao ri Nabitta, dan sebenarnya itu banyak hikmahnya untuk kita. Banyak hikmahnya untuk kita. Namun yang terpenting lagi bahwa magero Nabitta wettunna mammiraje, na de natappa langsung siruntu Puang Allah Ta'ala, pada toha akkatta ipammirajei. Ya, untuk menerima undangan langsung. Koro wettue natarima sempajangnge. Apa hikmahnya? Kenapa harus singgah-singgah? Kuini mala hikmah sininna tomatoa malebbiki engkae hadere makkeda, makanja tu narekko ipassisompungi silaturahmi. Ya, tidak lain adalah silaturahmi yang bisa dijadikan hikmah. Magi naleppa-leppa Nabitta nasaba mattabe'i. Ya. Mappermisi jolo nappa naliweng iyaro onroangnge. Ya, jadi ko engka kampong melo ilaui, nangka sisetta koro, ya kabarilah. Iya ko melo ka lo Soppeng. Engka ustaz koro sibawa ka makkuliah. Ya, mappermisi ka jolo makkeda, "Lo ka lalo tu, tapi de uleppang." Apa ko lalo ka de upodangi, de topa uleppang naseng. Lommo nyawamu naseng lalo de muleppa-leppa, jaji upoda memang kada mapperri-perri ka tu. De jolo melo leppang. Artinya kanja paro ko to leppa, weddikki istirahat, minum-minum beppa. Iya toh, kan hikmahnya silaturahim itu biasa je. De metto namanyameng, iyaro idi ko engka lettu ri bolata atau engka siruntuk-runtukeng na de gaga wedding makkeda, "Aga tu wedding kutu ikunya-kunya." Ya toh? Ya minum-minum beppa. Ya manre-manre. Ya. Ya, jadi ero hikmahna ero maga naleppang-leppang Nabitta, pertama adalah hikmahnya silaturahim dengan pendahulu-pendahulu, kemudian mappakkiade'i Nabitta, mattabe'i. Mattabe. Ya. Sampai Nabi bertemu dengan Allah. Iya. Degaga laing ritu assiruntukenna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta sebagai undangan khusus. Undangan khusus. Dan pada saat itulah diberikan hadiah. Ya, diberikan hadiah. Maga naiundang khusus Nabitta langsung siruntuk Puang Allah Ta'ala pada peristiwa itu. Nasaba iyaro Nabitta, iya, nabolaini yasengnge sipa asabbarakeng. Sipa asabbarakeng. Dan memang, iya, peristiwa iyaro engkae nalami Nabitta, ujian-ujian yang ada itu luar biasa. Iya. Pada-padanna mate benena. Bene engkai ritu maladde taro passengereng ri alena. Istri yang tercinta. Ya. Ditinggalkan Nabi. Ya. Magi iyaro pendita narekko nasalaiki to ripujitta? Pasti makkedaki, "Sakit." Oh. Iyaro elongnge makkokkoe kan menggambarkan bagaimana kesedihan, sakit. Ya. Atau makkeda, "Ku menangis." Ya, ku menangis. Paterrui. Membayangkan jalan ala kuang. Tu batu-batu. Ya. Jadi Nabi itu mengalami kesedihan karena ujian dari Allah, tapi sabar Nabitta. Sabar. Sehingga ko meloki ritu punnai onroang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, miliki sifat-sifat mulia, termasuk asabbarakengnge. Iya. Bennengnge de to sabbara mattajeng nange, nulle kapang engka lesu tassidi-sidi. Bennengnge de sabbara te massempajang, wedding jaji makkeda, "Magapi je napaja sengnge sempajang." Apalagi ko orane. Iyaro orane kan mappammula ballegai, gangka matepi nappa paja sengnge waji sengnge sempajang. Iyanna moko makkunrai, engka wettu de nawaji sempajangnge. Akko orane de gaga lalenna. Malasaki, tette'i waji. Iya makkunrai kasi namakkeda menre benderana, de tu nassempajang. Aja tosi naidi orane melo to, cia toi kala naseng, "Iko menre benderamu. Iya tettongi tianna benderaku." Weh, de to napuasa, de to nassempajang alena. Abala. Ya. Nabi diundang itu sebagai penghargaan nasaba sifat yang dimilikinya. Ya, asyaddul bala al-anbiya. Ya. Paccoba iya kaminang matane'e ritu engke naalami nabi-nabie. Ya, tapi kalau kita diujikan, sabar. Napagguruki Nabitta sabbara. Ujian sekarang itu, khususnya perempuan itu, termasuk oranewe adalah ujian na makkunrai kasi maderri menangis apa de nalolongeng anu minyak goreng. Padahal macca mebbu, ya, boka tana. To, mawangi toni. Kemudian ramah lingkungan. Apa engka moka apa ko dare'ta, kalukutta. Iyami ko kalukunna tauwe, aja talai. Ya. Ya. Jadi, sabar. Jadi, ibadah itu kalau bukan kesabaran, iye, naulle kapang engka na makkeda, "Ai, pajanna iya, istirahat ka jolo." Ya, mudah-mudahan de to gaga makkeda, "We, istirahat ka iya, massempajang nasaba maneng ka cia pettu, wekka lima siesso siwenni." Perlu kita pahami bahwa milikilah rasa sabar itu, nasaba lino ye onronna makkamala. Ya, maka bersabarlah untuk beramal. Iyatosi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, maka kita waktunya dibalas. Ya, ad-dunya al-amal. Ya, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala al-hisab. Melo mani rekeng. Aja tabali. Dunia adalah tempat hitung-hitungan. Matepi nappa meloki makkamala. Iyanaro sesekali degaga guna-gunana. Ya, iyanaro kapang tuli menangis, membayangkan. Ya, apa tuli massesekali na dena gaga lalenna. Ya, pada kesempatan ini miliki rasa sabar itu, terutama ibadah memang sabbarapi. Ramalang, sabbarapi nawedding jaji puasae. Ya, jadi Nabi itu dipanggil sebagai undangan khusus karena memang dia memiliki sifat mulia. Ya, kekasih Allah. Kekasih Allah. Iyaro Nabitta, bayangkan, malaikae na lagi de naulle lettu koro onroang naulai Nabitta. Ya, malaikat Jibril. Tapi kenapa Nabi bisa menembus? Ya, tempat di mana tempat itu adalah khusus napassedia Puang Allah Ta'ala untuk siruntu atan. Ya, ata malebbina, iyanaritu Nabitta Nabi Muhammad. Jadi undangan, nasaba penghargaan. Ya, kemudian, ya, pada peristiwa Mi'raj itu, meloi aleng hadiah Nabitta. Meloi aleng hadiah. Apa itu? Kuniro monro naialeng Nabitta parenta ri tujunna sempajangnge. Ya. Perintah pertama adalah 50 waktu salat. 50 waktu salat. Iyaro Nabitta nasaba sami'na wa ata'na. Agi-agi yalengngi ri Puang Allah Ta'ala, iparentaiyangngi, iyatoro melo natiwirekki umma'na. Ya. Untung saja ketika turun di langit keenam, siruntu'i pangulutta Nabi Musa. Kelebihanna pangulutta Nabi Musa adalah, ya, bisa berbicara kepada Allah, tapi tidak punya kemampuan untuk naita Puang Allah Ta'ala. Wettunna siruntu Nabitta makkeda 50 sempajang napatirimaiyaka Puangnge. Makkedai Nabi Musa, "Lisuko jolo. Nasaba wawakku nalagi, ya, de nawille yatu 50 sempajang." Ya, maka Nabi itu bolak-balik. Siseng lesu Nabitta mangolo ko Puang Allah Ta'ala, kurang sita lima. Dari 50 menjadi 45. Ya, mallolesu, mallolesu Nabitta, terakhir lima mani wettu sempajang. Lima mani. Maka demupi Nabi Musa, iyatu lagi demupa naulle. Ya, matane mupa. Batona matane mupa. Ya. Maka Nabi berpikir di situ. Ya, mappikir Nabitta makkeda, narekko lesu mupa mangelo ri Puang Allah Ta'ala untuk kurangiwi ye limae wettu sempajang, kira-kira de siseng nagaga nalekka Puangnge. Nasaba iritai 50, 45, kura-kura ta lima. Jaji narekko lima mani nalisu memang capu siseng. Nanennengiki idi umma'na Nabitta makkeda ko degaga upoleang lisu, Nabitta manessa to salama. Tapi ko degaga napole-poleangekki, aga na idi ipake umma'na naweddikki salama. Iyanaro bertahanni Nabitta makkeda, dena, yena limahe mancaji hadiah ri seseku e, kemudian yetona he mancaji hadiah lao ri ummakku. Sehingga iyanatu sempajangnge, makkeda Nabitta, miftahul jannah, sempajangnge mancaji paggoncinna suruga. Iya. Engka pattettenna Nabitta itella Rabi'ah. Ya. Yero Rabi'ah yang mendampingi Nabi, ya, engka simata murusu'i Nabitta. Makkeda Nabitta, "Rabi'ah, makkokkoe nasengnge mangellauki aga-aga parellotta ko iya. Sebagai bentuk terima kasih, melo toka malengi." Jaji makkeda Rabi'ah, isuronna Puang Allah Ta'ala, "Iyaro parellaukku meloga sibawaki tama suruga." Makkeda Nabitta, "Awa ghaira zalik, engka mupa ka laingnge?" Kira-kira ko idi natanya Nabitta, aga parelletta idi? Ko weddingngi naseng aga? Ya. Makkeda Nabitta, "Engka mupa ga mi yellau?" Naseng, "Dena gaga isurona Puang Allah Ta'ala." Iyanaro. Ya, sehingga Nabi mengatakan, "Fa inni ala nafsika bi kasratis sujud." Bantuka, e Rabi'ah, untuk padecengiko, passalama'ko, Aga batemu bantungekka? Iya. Bi kasrati sujud, pamegai sujudmu. Jaji makkedai Nabitta, bantu mukka bawang, saya akan berikan syafaatku, walekko syafaat pattolong. Tapi de tosi nawedding wale bawammu, de mubantuka. Nabi itu akan menyelamatkan umatnya. Ye. Lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala nello doangekki umma'na idi Nabitta. Makkeda maga, "Eh Puang, pasalamai kasi ummakku." Nabi mendapatkan sertifikat untuk pertama masuk surga. Tapi natajengi umma'na, kada tega ero BKMT na anu, galung-kalung. Engkapi nappa utama. Batena nanennaiki Nabitta. Ya. Jadi perjuanganna Nabitta itu lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala naperjuangkaki. Ya, naperjuangkaki. Ada namanya syafaatna Nabitta, pattolonna. Tapi makkedai Nabitta, bantuka pamegai sujudmu. Bettuanna aga? Pamegai sujudmu, pakanjaki sempajammu. Jadi sempajang ibantungengi Nabitta, naweddikki nalai pattolonna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi iyaro sempajangnge ampi kale, anu de nawedding de naipogau'i. Melo itai tama suruga, na degaga goncinna, mustahil. Ya, mustahil. Bahkan akkalarapangeng narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi. Ya. Walladzina kazzabu bi ayatina. Ya. Wastakbaru anha. Tau engkae ritu napabballe aya-ayakku. Bettuanna ero nacapa-capai parentana Puang Allah Ta'ala, de napogau'i, sempajangnge. Ya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La tufattahu lahum abwabus sama." De naitimpareng ritu babanna langie. Artinya babanna pammase. "Wala yadkhulunal jannah," de to naipattamai renna suruga, "hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat," gangka tamanapa ontae ri lalenna goro'na jarungnge. Ya, jaji tamapi iyaro ontae ri goro'na jarungnge, nappa wedding tama suruga tau de'e napapole sempajangnge. Ya. Degaga lalenna. Ya, jadi memang sempajatta naletei pammasena Puang Allah Ta'ala, sempajatta tu nasabari naweddingngi rilolongeng ritu pattolonna Nabitta. Ya. Jadi memang dena wedding mappettu iyaro magguruki untuk pakanjaki sempajatta. Ya, tapi janganki putus asa, we nasa sempajakku kasi, bacaannya minimal sekali, minimalis. Apa itu mengembawang, usengnge baca, ubaca. Eko mabbaca itu de wissengnge mamakko bama. De maregaga. Yang penting iyaro parellue tabacani, essani tu sempajatta. Dan perbanyak sujudta. Pekko carana ipamegai ro sujudta, pamegai sempaja-sempaja sunnata. Ya. Itu baganna metta ladde. Mega ini. Yang terakhir, yaitu sempaja sunnata, iya. Maka dia anre gurutta ku Sengkang almarhum, anre gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang, akko mangotoki menre Juppandang, mangoto sewaki. Engka tu biasa bes malam di, biasa engkani koro, engkani bembe aga ipenre koro, engkani manu'na tauwe melo nabawa menre kotae. Engka manenni rupa-rupanna, engka toni tau de nangka nadio siminggu koro. Akko mangotoki sibawa tauwe angkutan umum ipake sibawa mangoto pribadiki, menre Juppandang, pada-pada muki tu lettu. Tapi tega manyameng tasedding mangoto sewaki, sigabu-gabu tauwe, engkani macukkae, engkani macenningnge, engkani malunrae. Sibawa mangoto pribadiki, tega-tega wettu meloki leppa, leppasiki, bahkan lengka engka anre-anre kote, engka inu-inung, tega makanja. Ya, makanja iyaro narekko mangoto pribadiki. Itu gambarannya. Makkeda gurutta, makkuiniro gambaranna tau engkae massempajang parellu, nasibawai mega to sempajang-sempajang sunna'na. Apa iyatu sempajang parellue pada narekko makkeda kewajiban. Kewajiban. Harga pokok, modal pokok. Tapi narekko massempajang sunna'ki, iyanaro belo-belona, iyanaro pasogiriki. Jadi iyaro sempajang parellue wajib, modala pokok. Iyaro sempajang sunna'e mancaji belo-belo. Itulah kekayaan kita. Sehingga mudah-mudahan insyaallah, kehadiranta di sini untuk saling menyemangati lah. untuk pamegai pakkasiwiatta, apalagi ko dapi Ramalang matu, insyaallah, matinulukki mabbere jama, ya, sempajang lima wattutta poko, sempajang sunnatta, sempajang taraweta. Aja na yero tarawe seddimi sirakami ipogau, na dua rakang lettu. Ya, pada-pada ero mattarawe maka sigga, siladde kasi maccinrola ero makmungnge, roko suju, imangnge dena na maccinrola. Raka pertama leppa memenni tudang ero makmungnge, apa naseng siladdeki lellung imangnge menre, leppani tudang taje mattahia, naseng sirakami pogau dua jajinna. Detu gaga guna-gunana. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, tapi inilah yang sempat saya sampaikan dengan segala keterbatasan ilmu dan pengalaman barangkali. Mudah-mudahan engka hikmahna wedding pada yala guruang, supaya wedding itu saling menyemangati dalam ibadah dan kita bisa sama-sama lolongeng asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbi pa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan demi keberkahan acarata, saya berdoa, mari kita semua mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati fi jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, fid dunya wal akhirah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa wassi' arzaqana wa taqabbal du'ana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.